Tu kita blender bawang tu dulu baru mapung. Bawang blender kediri, cabai blender kediri. Aku tadi ngena buah bakung ngena idup. Tambah ai. Uduk suis. Buka dulu. Okey udah. Udah nya aku ka belina bawang merah enggau bawang putih. Bawang merah enggau bawang putih tu kena penumis iya aja. Tambah ai. Ka melenda cabai cabai las iya. Cabai rangkai tadi uhh dipadu ku dulu minyak suci rebus dulu ku tadi. Tambah ai. Cabai tu tadi dibuai aku biji nya. Enggai makai terlalu pedas. Okey siap. Lepas nya kitai ka manduk iya bulu karan tu.